Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añárar báiyain, gom asó né? Aziya foila uggwá video tullí, zuhuror tomade banailam, eçé video mani zuhuror doro, zuhuror baade eriya. Te video ibá tulte beci late ói giyé, kiyólla hoilé biyane hóbor sai, te añára Malaysiar mazé hamot táki séppa. Yar baade lot talor mazé tuli no fari, ratiya ekka free time táki, ratiya mani tuli diriya. Te ehón e duniyar mazé beci nam gorédde foila cúrur mazé eriya. Amerikar midiyaye, Indiyar midiyaye, endilla zin gudi midiya buli hoó niri eriya. Hóde B-2 bombar Amerikar beci mani powerful, beci cókticali, beci hótornak, beci hoilé beci mani dangerous, endilla hoiyóre duniyare bekuf banaiyóre hoódde eriya. Te ehón e report ziín aiccé, report ziín maincé gorér ar midiya ókkole gorér, iínottú dahá zadde Iranor bútore zibá B-2 bombare hámla goijjé, híbar mazé Iranore honókkan luksan gorí no fare, foila cúrur mazé. Yar baade zottór mazé yián, zottór mazé duniya gagura óthe giyói, Amerikar mazé maincé beggúne zottór mazé Donald Trumpore gail der, itarar muhálef party asé de ínottú zottór mazé gail der. Te hétunor mazé mani ehón Amerikaye mani abar hámla goríbolla endilla báfer, endilla hoór. Te yiánor mazé ekkán mani beci faida óiye de Iranolla. Te Iranor ziín niki sorkar asé, índinore mani giyé Raciyaye dhaikké. Te yiánor mazé dhakiyóre Iranor sorkarore mani ekkán beci ekkán bála ekkán moka gorí diyé. Moka gorí diyé hoilé, ehón Raciyattú ziín nuclear ókkol asé, entú nuclear dibo endilla hoór. Te zodi nuclear diyé hoilé, ar Iranore ar kessú gorí no faribo. Kiyá hoilé, itara zodi maijjé hoilé Irane nuclear mari dibo. Yián eriya. Te ehón expert ókkole hoité sadde, ehón already Iranottú nuclear asé. Yián dóro duniyare zahér goitté, mani Raciyaye diyé de nuclear en hoi zahér gora forer, endilla hoité sar. Mogor hakikotor mazé nuclear itarattún already asé, banai félaiye. Aijja eto bosór foijjonto itara nuclearor ham gorér, en hoilé nuclear indinore, uraniumore banar toiyari gorér, en hoilé etodin laibo né nuclear banaite? Cót cót nuclear banai félai faribo. Te ehón Iranottú ziín niki bodda bodda missile ókkol asé, bodda bodda endilla top levelor missile ziín asé, iínor mazé nuclear head lagai dileyó, nuclear zibá uranium asé ibá lagai dileyó, ziyót zaiyóre dhámaka goríbo, iyór mazé ódde nuclear fuittó fán endilla hótornak óibo. Te ehón hon itarattú hono nuclear nái de no asé. Te ehón onora kéyal gorí só, ere Iranor mazé hálot ódde hóraf. Iranor mazé ódde hono Israelor tún zaiyóre missile marer, mani illa fighter biman ókkol loiyóre hámla gorer. Ódde Iraniya ze biyane ódde hámla goijjé, mani biyane no, raitta ariya. Dóro añárar eçé binna óile eçé raitta ari. Te ódde eçé ar fuaitto fuaitto ede endilla dóro na. Te dóro en time or mazé ódde Iraniya hámla goijjé, ódde bála successfully target óiye. Endilla bodda bodda missile ókkol maijjé de, ziínor zoriya Iranore abar ehón firiyóre Iranore abar maijjé. Mani Netanyahur sorkare, Israel eriya. Te ódde maramari soler. Ibá hono maramari, ibá hono, ella hono nizam maribo de endilla no, ibá beci dhoóñr uggwá war solibo. Óito fare Allar hukum zodi ódde ói tákile yiántu nuclear maramari ódde cúru óibo. Yar baade zodi ebbe last no ór gele World War 3 hoódde ibá cúru óibo, endilla hoito sar maincé. Te tolla acá gorí añára beggúne dua goríyum, Iranor lorai ibá fura zagói fán, Iranore Allaye kamiyab goré fán. Te añárar dua yián, ehón ziín niki duniyar maincé bicí taarif goijjé, iín bafite saádde ói tákile taarif ín beggún fel giyói. Fel giyói de kiyólla hoilé zibá uggúa ehón itará bicí hángam daháiye, taakot daháiye, cókti daháiye, Amerikar híba hazot no aiyé, en hoité saádde. Mogor gorár mazé sóiyi gorí hámla goijjé, kamiyab no óiye, endilla ar ki. Kamiyab óde uggúa rasta asé, tuáñr meçi, decór meçi loiyóre giya goré en hoité sar. Uggúa mura dóro, uggúa faár. Faár íba saádde íba fattórór faár. Toi fattórór faár íbar mazé zodi óre tuñí bom ín maror en hoilé, bunker buster bom hoddé ín, híba zaite meçir mazé zeddúr híbar powerful loiyóre zaibó, hoddúr zai no faribó en hoité sar. Ar zodi óre faár íba zodi óre meçir faár en hoilé, te híbar zibá cókti asé, híbar zeddúr range asé, eddúr zaiyóre fúçibo en hoité sar. Te ehón Irane ziín niki banaiyé, endilla meçir bútore húfiya zaga ókkol banaiyé, zaga ín bicí sokto sokto mura, abadi mura, bicí dhoóñr dhoóñr mura, en hoité sar. Ziín fattórór mura, ínor kúinto dani bout biliyon biliyon tiañ hóssa goijjé Irane, en hoité sar. Te endilla uddúi tákile ín Iran loiyóre itará añthiyai faribó né? No faribó, bilkul no faribó. Irane itarattún aró mani ek hodom, dui hodom, tin hodom age age báfiyóre ham ín goijjé. Itarar zeddúr sóoc nái, yáttun aró hóraf sóoc loiyóre itará goijjé Irane. Te tolla alhamdulillah, ín óilde hodún Islamor hodún policy, Islam añára ziín musolman así, ínor hodún cókti dahá zadde. Toi añárar koume, añára uggúa dóro example, añára ehón, añárar koumor ziín fighter ókkol asé, ín ba Arkanor zobinor mazé asé de 100 bosór óiye, dóro 7 bosór, 8 bosór ói zargói. 8 bosóror mazé ítara endilla honó uggúa surung banai faijjé né? Foila cúrur sual. Ítara honó endilla honó ekkán honó endilla factory dilla, endilla ekkán honó toiyari goré de, sóru samana toiyari goré de, endilla ekkán honó banai faijjé né? No fare. Ítara honó endilla honó ekkán sis honó banai fare né? No fare. Te ín taajub lage añárar koumor uzu sailé. Añárar koum ín hoddúror kabel hoór né? Ín hoilé bicí córom lage nizottú dani. Añárar koum ín bát hái zane, agi zane, baade ar zon ekkán hotá hoó de, ennanoré attack di zane, ar zonoré hínsa goré, ar zonoré cóñço buli mone goré, ar zonottún ekkán giyan buddí lode yián nái. Ar uggúa maincóre dekíle, "Íte uggúa mois niki?" Endilla endilla hodún bicí bicí komzuri asé añárar koumottún, ziín oinno koumottú faa no za. Añárar koume zeddúr chance faiyé Arkanor zobinor mazé eto dinor bútore, ítarattú meçir bútore surung banan accíl, fight goríbolla, e faárottú o faárottú neeli fare de endilla, endilla zaga zaga ítarattú rasta kúnon accíl. Ín beggún ham ítara gorí faittó, saité buli hoiyóre. Mogor hítara tók de meçir bútore surung goríbo, uggúa unduror gañt tán, uggúa unduror gañt kuinné de dendin hélla no táibo. Kiyá hoilé ítarar hálot, ítara ziín ham goré, ín loiyóre dahá zadde. Ítara ek zagar mazé honó ekkánor mazé tíaiyóre cúndor gorí ek mac táikke diyo nái. Iyót 2 din, uwát 4 din, uwát 5 din, éilla éilla zindigi goríyore baade gúriyore refugee campot aái zagói. Éçe aiyóre hozar mora more. Endilla. Sóiyi zodi tuñí mujahid ói tákile tuáñrattú mujahidor plan ín tákon accíl. Aijja 100 bosór óiye tuáñra héçe goródde. Eto dilla mujahid buli hoi nam di diyóre. Honó plan nái ítarattún. Refugee campor mazé aái faille ítara bahaduri, ítara fañthi gorér, ítara ín gorér, uin gorér, en gorér. Ítarar ham ínor mazé zindigi furai giyé. Tetalla acá gorí añárar koumor ziín fighter ókkol buli hoi nam diyó, Allaye tuáñrar sóocoré bodoli douk, tuáñrar buddíre, akol buddíre barái douk. Yián añára dua gorí. Kiyá hoilé duniya yiánor hálot eto cúbida nái, eto cúndor nái. Etolla buli hoiyóre duniya yián ankarib mani hótom ói zaiboi. Ankarib duniya yiánor mazé dhoóñr dhoóñr mizail ókkol maribó, ezzonore ezzone, ezzonore ezzone dóribo, ezzonore ezzone fura di mari hótom gorí dibo. Tetolla añárar koumottú kessú nái, añárar koum zodi komzur ói tákile, añárar koumore areggúa koume maitte bicí asan óibo. Yián añí bafi. Te tolla aijja eto bosór foijjonto añárar zibonor mazé añára dekídde, añára cúru fiça háide asé, añára juab diyóre mari faijjí de héndilla nái. Ehón tuáñra Mog bagir plan or uzu só, Mog bagiye Cainattún sóru samana ódode firi báfe golai farer, ítara ódode ehón héndilla ítarar project ókkolor mazé ham gorér, drone project or mazé, héndilla missile project or mazé, entú nefredor mazé mari fare de héndilla missile ókkol ítara toiyar gorér, héndilla hoór. Yar baade ítara technology ókkol, héndilla technology buzé de fuain ókkol loiyóre ítara team banaiye, zendine Bormar sorkarore hóti gorí fare. Ar héndilla technology buzé de, engineering buzé de, héndilla fuaindóre golaiyóre sóru samana, atiyar bum, át bum, zettóran cúñça cañçó banai fare, ettóran banaibolla ítarar project or mazé ham soler. Héndilla hoór. Mogor añárar koumottú ki soler? Añárar koume ó solaiye, añáttu monot uiththé, añí onoráre yad gorí di. Dóro, zero point or mazé añárar koume project goijjé de bóle gas hodún sañsi sañsi ore, beha beha héndilla hodún bonduk banaiye, fight goríbolla bóle. Ín hono fight goríbolla hono banaiye de no, ín ki goijjé de hobar né bái? Ín añárar koumore bekuf banaiye de, refugee mazé dhahati mahati goríbolla héndilla banaiyóre dahaiye de. Ín uggúa gura fuain de banai fare, ín hono bonduk no, ín hono larar samana no. Ín dhahati ókkolor samana. Yar baade ar hoggúa héndilla gesor tangire, ettóra gesor tomore rong tong mariyóre añáráre dahaiye. Te ín ítarar project bóle. Te aijja tarar project, tara insanore duka donor zoriya, tara añárar koumore duka donor zoriya, aijja tarar project tarar híyan mazé fani fani ói giyói, báñgi suri giyói, hótom ói giyói, fana ói giyói. Te tolla óito faro aiyédde zindigir mazé tuáñrar nangaram ó fana ói zaiboi, hótom ói zaiboi. Noiya ar uggúa team uçíbo, zibar nam noiya gorí añára fúniyum. Héndilla zibonor mazé aibó de, héndilla dahá zar, beci income dahá zar yiánor, beci, beci óile beci mani dahá zar rasta yián. Te tolla acá gorí onora Allar waste bodoli zaiba buli acá gorí. Duniya nan ankarib hótom ói zaiboi. Añára to onoráre sára din duk gorí aiyóre ín buzáira. To onora yó buzibar cesta goríba. Refugee mazé asó de báiyain. Te añára ki gorídde, sirif añára sorkarottú báttun hái háiyore añárar zindigi gorídde, héndilla né, ham no. Ódode añárar koume saileyó héndilla technology ín hásil gorí faribó, héndilla engineering ín gorí faribó, héndilla bomb banai faribó, nuclear banai faribó, har ek sis faribó. Mogor añárar koum gór óiyar bútottu no, báñg óiyar bútottu. Añí ere Malaysia mazé así de, añárar koume honó sis bana de factory mazé ham no goré. Honókkan sis añárar koume toiyar goríyo no zane. Sirif añárar koume loiyóre báñgi suriyóre besi félai de yián zane de. Kafi, yián. Te tolla acá gorí, dua goríba. Allaye añára beggúnore sóhi salamot rakók. Allaye añára beggúnore hefazot rakók. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nuclear war óibo, onora monot rakíyo hotá yiánore. Ankarib beci dhaka aigiyói. Amerikaye hamla goríyum hoite hoite hamla gorí diye. Israele hamla goríyum hoite hoite hamla gorí diye. Ankarib nuclear maramari óibo. Zodi Raciaye zodi óre Iranore nuclear no dile, nuclear bomb no dile, ankarib Iranor uore Amerikaye Israele nuclear maribo. World War 3 cúru óibo.